Haleluia, haleluia, haleluia. Vi ia le tua whawhetai le lofa ma le ngaleo le tua ua. Tai mai lo tau soifua ia ua. Mai fo iso maa waola le nea fiafi ma siu tamane ia nai. Ia wala fo i le tau veino le tātou prokalame o le manai o le manavo ngā wenga. O le iola le tātou prokalame ia o te mua i whatalofa lava i le pa ia ma le mamalu. O le tātou o tunu i le sua sunga i whawhiangainga ma nai o lātou whaltua. Ia tainane fo i le lo si o tātou o tunu. Ia whatan whantu ia te utu umalama. Whapitoa fo i whatalofa le nea fiafi. Nei mātua o lo whapea o na tāptapua i fo i tonu maota malawa. Ia wala fo i le tāpo inga fo i o alwhaiva ia nei whanau mainga. I tiu te fo i mga arwenga i peo na masaniai. Whawhelo i atu ia te utou e lawal tāofi ma le manatu le tātou proklame. Ia o lofa pe lava o manuia o tau, i le lofa ma le ngalei o le tua. Whaatalofa atu fo. I le sunga, i le whaatonu, i le nea fiafi, i le sunga Mike Bretta, ia ma whaltua, me se fo i le ainga. Ia maa lor ngā lua mo le tua, wana whina ngalo. Whaafitai tau veina peo le tātou proklame le nei. Ia o lofa peo na aweli sa vali. Ia moni la fo i le upu fola le tua i le taimi ma le taimi. Ia le au whai proklame ma i lanto umala fo i o lo au wai mai lunga o le tātou wala ata nei. Ia whawhelo iatu ia te utou. Ma lor wha ma los. Ma lor tau tua, ma lor ngā lua i le tua manon whina ngalo. Ia leo whai ngā luenga. Ina nei ngalo fo i le whaatalofa i le. Au whai ngā luenga, ia whaatwhelo iatu ia te utou. Ma lor ngā lue, ma lor tau ata i le ne yaso i whiau ngā luenga. Nei whanau fo i nā ua mai ia awa o ngā ne yaso. Ia whaatwhelo iatu. Lor suafa manu malo Jesu Kiriso. O te whaatalofa tua ia te utou umalama. Ia le tua. Ia o tātou mou manuia mai fo i le nei fo i vaenga o le nei aso. Ia ilo nā lofa mano nā ngalei. Ia teimi nei. Ia la tui nātu i sio tamā ia anae e tantofi. Ia tau veina sa tātou te talo. E amata ili tātou mawhitanga i le nei tula fiafi. Whaktai molo ua noa lau sunga tai tai. Ben. Ua le hea wao, pai oua. Ben. O la tātou tapo iatu le tua le nei tula fiafi. Era tātou talo. Ben. Le tuaero mātou tamā, pāle langi. Mai Jesu Kiriso langalo mātou wali imalo mātou whaola. Lo walo pele langa e tō tasu tamā. Nā whio mai le nei lau langi o mai le whaol tanga nā vei mai ele lau langi mai le angasalam tangata uma. Sa tauro mawhatu nā moina ono telo whaolai o angasala lau langi mo mātou tangata. Le tāru mia lono soifua pa ia mai le oti ma le tuunga mau. Toi soifua manu malo mai lava mātou ni whaola Jesu Kiriso mai le astoru. Ono le lofa ma le anga lei ola tangata. Mai le lalolangi a toa e o tono na yo matu a inga. Na yo matu tapu inga whaftai no wa le malo wa lofa tamā. Wa i el tangata wa e manatu mai e ma le atari o tangata wa e asiasi mai ai. Ai whaftai o la esa matu me tau yo tuai anga le mai o la ufio moi matu. Le lama matu matu me o na uni upu mantana. Alo matu whai pele anga sala. Matu te leo tau sisi a polo inga mautu la fono. La vei mai ai tangata mai ang sala mo matu tangata. Mātou te mori e tuai mātou whawhitai tere le tu la fiafi. Le no le mātou porka lame le tua tamā. Sa loma mai nanga i aso o tua i atu. Tai o mātou au lia mai manuia. Lo alofa ma lo wa le tamā. Tai o amatai na le mātou porka lame le tua tamā. Lo alofa ma lo wa le se alofa ma whamanuia. Whamanuia le wa ve matai ulu mātou porka lame. Sunga le li whawhiangainga ma whaltua ma nofo ialo. O lo pūrea le internet, a wāwha sa langua mātou porkalame nei. Nei tau sanga le atua tamā, ia ielo manuia ma lo alofa mo i la ua manuia la ngā luenga o ngā lueai. Mo le whale ina o nei waenga. Manuia nofo atua inga whapototonga ke siano le nei atunu o New Zealand. Ielo manuia ma lo alofa i tangata uma. Tai yange nganga tangata uma ya ngai uma pai lo fi ngalo le tu tamā mai fa manuia. Manuia foi na le yaso tamā. Manuia nai fa rau ya sa watu ya onga tai o tu mai la tu onga il manuia mai la fio. Sai le ola tai le malosi o lo e fo mai mo i matou. Ya lo fa dia le matou ma tanga le yaso tamā.
Patasi mai lau fio o asi na upu na matou talongo ina mai lofi ngalo pa ia tama. Maria lofi ngalo e whai lea mata iala yo matou tangata. La vea i mai matou mai le ngasala. Ai matou a ngai tongu watu tau tua lau whea mo lau ngalu pa ia matou te olai ma manu iai matango le muai manu ia lava le ia tunu. O matou iai tama. La vea i mai matou le malu lu ma le ea ma le tau o le ia tunu. E yelo mudia mo lo lofa le tua, mudia foi na yo matu ma inga Samoa, si o matu tunu i Samoa. Yele anga lela ufio mo e tausi atu mo e pa mudia. Mudia ma inga uma lava lela matu talo tama, talia mai pa mangalo mai se upu ale tusa ma lau whafonga anga. Telo le valea ma le poli uli, e unge ufu foi. A o ngasala mani mea o matu se ai, ma ia mangalo i matu le toto Yesu, o matu ali malo matu paola. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ia le tua. Alo tama, malo motan, talo amata li nea fiafi. Ia le li lo mo pel malosi lo tino, ia me se foi lo mafau malo nganga. Ia lo o tampe la pena i pelo tangata tali le. Taimi fio falua mel tanto ni. Kai. Kai la, falua. Ia le tua pa tai ia to ina mo tatu talo nea fiafi ia ai. Walunga masani da mo tatu pokalame ne fai ngoina o le manai o le manava o ngā wenga. Ia watu e foi sina upu fa malos. Le ngata ia te oe ia fa pe foi ma ua la fai pokalame. Tatu te mano rosi fa tasi ia. Ai ia le tua ia o lo fa pe ona maua pe tatou le soifua lau lei ia male langi mamae ala ilana tausinga mlo na lofa ia ila tau fo le nau mo le vanoa e sila mamai mo mai ele tatou kalame ne fiafi ia fatal fatu ia te utou ia le tua ia ua tai mai fo ilo tau soifua ia ua fai ona tatou feloa ia ilunga o tatou penga te fai langi le fiafi ia fatal fatu isi uso ia fitu fo mayava ia fai fo mo lo na vanoa e sila mai ai mai sunga te tai ia ulale ia na fotoa ulale ia faaftai tai le talo aftai tapo inga ia mai se foi se uso ia Mike Preta ia faaftai mo tato o nanga ne fiaf ia ta pesele la amatai ia sa o ia o mai ne vai o mai ne vai ia Ole toto e mawai le pile
ia le tua langa o face malu luo ka kopi kongu nge ya suali to ina wa fa le ona le tapese ia le tua dai mo wa fa unga lo si fonga ia ole tato mata upule ne yaso Samuel o tunu ila to fo in fayuna mo la va no fa fonga mai ia ole tato salamo masani tau loto lava fo i tau to ina so stasi ia wa masani malava tato ile salamo le luas fumatolu salamo i luas fumatolu ia ole tato tusile na ole tato va ai e wi ha se tau loto wa masani nai ia mo pe wa masani ia tato na le alu la to fa tau loto ino tus ia si tato to va ai po ani nai savali o ani nai au taua o lo mo moli mai e tono le nei lava salamo ia ta pena i pe tato o wale anga yantu ile tato savalinga fainga tau nei fu tau sana mo ia pela ona silfia ia le ale feta wina tato tusi o tusi o masani ia tato ai la tato wolo si tato wo ili ia nai foi upu taitas ia matato va vai ia pole ase se savali foi mo tato ia e o moli mai ia nai foi upu taitasi o salamo leo Yehova o leo mamoi o ia ia se meo te vai ia ole ta upule na ole tato tala no ia ne fiafi o pese le fai salamo leo tavita ile foi upu momoa ole nai fa pe o Yehova o lo ia upu ia fa pe o vai tu langa o nai fa upu ina ia fa ngo fie ona tato malama ina sa vali o lo fa pe na o mai mo tato ile vainga mo mua o le whaiupu o lo iaina upu whapea o Yehova o lou leo ma moi o ia. O Yehova o lou leo ma moi o ia. Ai ile mawhai ona tu iaisi na wha au tu whapea ile vainga leo le matau o le whaiupu. O le taita inga ale leo ma moi. O le taita inga ale leo ma moi. O whaunga e ta vita lo na sila fia wha leo ma moi. Man tō whau ta vita leo ma moi. O ia o leo ma moi a sion ta mao yese. O i fo ile na sei mai ye le tua ma o mai ye le tua e vea o ia matupu. Ia e mai lava tangata le nei o lai au na ta vita. O lela o whaunga e ta vita lo na sila fia wha leo ma moi. Pifo ile o tango ta vita tu o ia o le mamoi. Ai o tu wa ele tua o ia o lona leo mamoi. Ona amata i leo lana solo na po lana pese. Na o lo fatuina ma whapea o Yehova o lou leo mamoi o ia. Lona winga, bo manatu a ta vita i lona mafu fau o ia o le mamoi. Ia o le lana pese le nana fatu. Fatu leo lana pesi. E fata tau ile mafutanga mavala lata a ta vita male atua. Ia mantua foi al pesi le na pesi Israelu ina wau maile atola au. Mai fale o peta e toma. O i le na fatua ina ta vita al pesi ma amata ina na usu mai ina ta vita al pesi. Ona o le o mainga o le atola au ele i whapea e saili ile oti male ola le o mainga o le atola au. Ai sale ia se fefe le ia se mata ona sa mo lunga le mafota vita o lai leo Yehova ile ya te ilato o nala le o mai tato pesele o vai na momua o taita inga ale leo mamoi a faia o le matamata ta vita ile maftanga ta vita o ia o leo mamoi mana mamoi ile tutu sa uma mamoi e ia si mamoi filemu ali Anai mamoi ulo. Ia foi nai mamoi ulo vale. Ile tutu sa uma mamoi. Ai ole taimi e faingo fia il mamoi o taimi e fainga ta il mamoi. O lo fatu sa inga ta vita. E tinga lava ona fainga ta il mamoi. E lo le leia il mamoi le leo mamoi. Mo. E lo le leia ile e fa longo ale mamoi. Se vanga na lava ua so ona le fa longo tele le mamoi maulo vale solo. Ia fatai lo fule o yenga me mafkia foi isinga mamoi ari toina. Ia. Ola tau fa so ila makanga o kamta. Pai ole taita inga ale tua ia
ilona no o Israel o le ua fa ingo ina e tavita o ia o le leo mamoi o le atua le o le leo mamoi ia awa tu o tavita o ia o le mamoi ia na sau fa so ye tam tai amo lo wa no lo suwa tai lo awa ya o ora ulo ye so e to el camera tau mo ya o mo yo e fa longo na mai la tu ka ine mo yo ya o tu longo se un poto ya tau wa ge fa po anga la tu mo la la ya to amen o mo me foi o me tausi fa lo wa inga alu ye o te la tu ta mu solo mai ya o eu fanga fao ya me fa pena ia fa pena o la mele ye ma mo ya ta vita ia ia ma mo ta mu ya ta vita ye ma mo se fa pena ia e pe o le tu ranga ye mo o tai la ma mo ya no ta vita la ta fai e tausi ma mo amen e o si ta vita lo na tua amen pe ona vala o ia ve ma tai la ma mo ia e fa pena le la nganga o ma mo o fera se me te savali mai ai e lo tu lo e lo ai me ola yo lo mononi tu lo wa se upo to ya chao Totally. E fa pena le me o tangata e le lata e ima no me ano me Tausi fa pena e le fa pe fa tsaina o se me fanga ni tangata e ai tu lo lava se upo to ya chao o tala ia la tala era tu mama tala le o tu fa ia na fionga le tua pe fa pena la se nganga ya te au ia so to ia si lio o tangata ia e tofu al tangata ia malona si le fia pe fa yo ma nga fa ia ai mo ia oe pese lo alta vita la au le tu ia le tubo te manto fo ia lua me tu le tu ia ta vita o ti tala nga se fulu mo le lua ona manoa e ingo le nga peli ma le to ia to e wa tangata a pola wai ia to manga ia fa pena haleluya ia a pa ule mo le lua ia on tangolo ta vita o la ve mo ia ma mo ia pe nga ho lo pe le anga lo po pe le anga so me lo tino ia to manga ia to nga amen tele le nga tu le tua ya ta vita ia fa pena fa nga ino ta to le tua fa nga no ta to le tua in se me ta e finga le tua ta to te wa ia ia pe ora so he tu na ta ya mo no wa tai na mo la fa so e sa o le e fa lango tele le mamoi e fa lango tele le mamoi lo na tai a wale o le ma le saunga le mu le mamoi ia haleluya e pe lava ona mai tawina e ta vita le ta ua o le fa longo le mamoi la na tai inga e fa pe fo ila le vano no foai ma le tua o ia o lona tai ai o Yesu o lo manino mai le fenga inga fo o ia o le leo mamoi sili na o lo fai mai ele ona sfulu sumatasi o le leo mamoi le lei e tu wantu e le leo mamoi le lei o lona ola e suia i mamoi ana mamoi ia lona winga fai mai Yesu e loa o ia e ana mamoi e fa longo fo i mamoi lona leo o le taua leo le sotanga o tavita male tua e fa lango ye tavita e mapu ye tavita ia mo so se mea lava mana o tavita ona la o loa tavita o tu wae o ia e pe o se mamoi i lalo le vavainga ale leo mamoi e fa pena umalangona o tavita e ui o tavita ai tu sa ona o le pe pese Israelu pese lea loro inga o ro tala noa i le vano no fai o Israelu male tua ia po le ale fai mai fai ngata o Israelu fa pena winga o mamoi mo ai alofa ia ile tua e muti vale ia le tai inga fale o leo le tua ia mo haleluya
I le vaenga e lua la anai ole ta fo upu ale. Ia. Na lo ta ua fa pea. E le ai se mea o te mativai. Na lo yeisi fasi fai tau le na ese le man meia fo I male a noa o si na fasi fai tau. Fai mai le ai se mea o te mativai. E tala noa noa le upu leo le mativa. Ma fo fau lo tanto tupe. Nai. Ia, mo. Tala noa lo tanto le upu leo le mativa. Ia o manatu tanto le tupe man tamau ainga. Pole o loa man tamau ainga. Ai wane ngalo ya te tanto. E o ai o tanto ma fo fau. O tatou loto, o tatou whamoemoenga, o tatou mana tunatunga. A whai e mawaa le tatou maftanga ma le atua. Ia. E au mai le atua manatu le le. E le mativa le tō wha. E whaat upu e le atua la ngona ma manatu au mai mawhauwhaunga. Ina ia whawhe, ina ia ati na e ai le soifua au auna ma le soifua ngalue o le tangata. A tono se la ngona leo tavita na wa nei wanda tu ye te tonu ye tavita le upu lea. E le ai se mea o te mativa hai. E le ngata ila na tau singa le tino. Ai whape fo I o tātou mafu fau. Ia aua nei mativa le tō wha. E fesoa soani I manatu ma o tātou langona. Ia aua le whatino ina o tātou tofi ma o tātou tiuti. Nai pēla fo I o na tā ua I lesi fo I pese a tavita I salamo e tolsu man wha fo I pesfuru. Fai mai e onge mea le ona ta noa. Ma lato fia ai. Ai le aise mea le leie ma tivai I lato o e sa ili. Ia Yehova. Wai mana ia anai. Ia. Mo. Ola tale na. Tatou te le matitiva aisa. Langa fo ila o le sa palai ma ia le atua me uma mo tatou. Ia. O tatou te manatu tele li tupe ma le. Ia. Ai o lo tala noa I le ola whale nganga ma le ati na e whale nganga o tangata. E au mai ale tō wha le tangata sa ili le atua e ato atoa ma manino le le. E yei file mu. E yei le ato atoa. Aisa, langa foi la tangata le sa ili le atua. Lai e fia tala noa I le atua. O la le lana perifiti le maua I. E au mai le tua manatu, e au mai le tua mele lei. E ati na e ilo na o langa au ona I lele. E foi malesi foi upu le mana ia foi lango I vaenga lea. Le Filipi fa no foi upu suma le iwa foi mai. A lo o tua e fa antoa ia. Ia te utou me umai matiti vai o tou. E tusa male fau la I o lona vi inga. Mai mana ia. Nai. Ia. Mo. Ola sau. Ele ai se mea o te mativa, o vanga na leo taie, o le asa o whasoa i na vai. O ngā lo I whaptai a moro o manoa me rungo. E watu singa o sosoangi vai mea lea. Men. E mai e taringa le li I a tavi. E le se mea mativa ai. Ia. Ia e moi. E le wha mativa I na tavita. E le tua wha e fa tamau ai ngai nei no tamau ai ngore o le poto ma le tamai ia me fa pena fa o roa nei ta vita ono rai ruale le tautua ta vita I le atua le fa pe fa vai ta vita le ta vita ta vita rai fa ia no tautua le no atua ele fa pe to mumu pe fa pena e fai fia me uma si ngalo ele tua. Amen. O le mea se mele tua alua ia ta vita alua ia ele usita ia. Pa penana le mo tangata usita le ngalo nga le tua. Ele to mumu ele o ala man sa nga me po ani me fa pena. Yo mai. Yeah, amen. E fai nu lava. Tangata moni na le tua, la pi le tua. E usi tai me umana ya wa ale to anga fai me va pena yo le tatu de lope va pena na ola nga luenga le tua I le loto tangata ma grave ina mai tangata mai ang sala ya pero na so ya tu e vai me le va yo nga a foi na pe ona e tai la mo lo no pe ona vatule ya fa ia nai vaenga na mana yo totonga nai mau fu ia lango ile ai le ai se me le I mativai I la toea e la tonga wenga na fai
Fai mai o ila to o e sa ili ia Yova. Ya. O le ale o langa sa ili. O langa ona pe ona ta o le langa ta vita. O le langa sa ili. O le langa au ona. O le langa ngalue. E le se mea tatu te matiti vai. E sila mele tu e tono o tatu ainga. Yei mele mena o mia e tono o tatu ainga. Sila mai le tu e yei mele tate vai ai. Ona fsoswadi mai le lo tatu mafufau. Ya. Re winga na o whamatala ngata vita. E le se mea o te mati vai. E le ngata le tino. Ai masio le nganga. Ya. Mo. On tatu savali vali tu le isi fo vaenga e whapea. Wana ua ele aise mea o te mati vai o naro tala noa ele tau singa le tua. Tau singa le leo mamoe ila na lafu mamoe. Ya. O na o mai le isi vaenga leo lo yaise upu whapea. Nante avea u le mea o yai le vamua o te ta oto ai. Hallelujah. Nante avea u le mea o yai le vamua o te ta oto ai. Ya. Mo. Mo fai ona tuu yai se whau tala i si whasi whai tau lea. O le whasa o le toina leo i tā ua e lea tua. Ya. O le whasa o le toina leo i tā ua e lea tua. Nā lo tala noa, whai mai ta oto i le vamua o lona winga. I le tū le tino i leo langa wha leo mamoe. E sa ili lama e le leo mamoe, le vau le lei e ave iai ana mamoe. Ya. Hallelujah. Ai i le tū wha le nganga, e tā pena lava e lea tua me sili. Mo lana wha nau wha tua i le aso ma le aso. Ya. O le ata lea o le ta oto i le vamua. O le ai mea le lei. Ma wha malia ina le loto ma le nganga. I le tau singa le atua. Aisea, o ta pena i le atua mea le lei mo i tātou. Ya. Whasa o loto i tātou i le atua. Pea ona whaiantu o se salamo o taulo toina ma sani i tātou. Ai manai ai o le tātou toe o se eli taitasi na i upuia. Se ia tātou toe mafo fau ai i le matango fie o le tau singa whale o leo ma moe le tua ia te tātou. Ya. Mo. O le asau whasoa tama, na te avea o le meo iei le vamua o te ta oto ai. Tai lama mora o amanoa. Te waksia o kusoa i ta upula. Amen. O le mea i hilwa mua le ta ua. I ta matau. E ave i le tua ta vita. O le mea le vau mua. E le isa mea e lau la uio e se mea lau e tati ai po te akota po te ase me apena. E to o maari e me uma. Mai lunga na ono le nai e woisi na ngano le tua i luai mea lea. Ben. E le ngā se, e le ese me pa u iai. Mea le ta ua le vau mua, e ta o tawai ta vita. E la, pe tai pei ale meo le vau pālangi, fo le tu logo se po toa e tau. Wanga te whaafonga anga le, a tunu umana la lulangi. E to o maari e fo ia mea, e le se palpala, e la mo malama mea na ia maru. Pio la una, pei whapena la singa ngalo le tua. Amen. E o mai a tātou. E le eise mea e ngā sepe, e tātou te pore ai e to o maari e o mai o singa ngalo le tua wala urina i tangata. Ben. E whapena e wala urina o tātou, se me whaunga i tātou le tua. Ia le ri. Ia, whaftai tama, te ana i lau whasoa. Kai. Nga o le whaasao lo toina le nau tātou, o le sao lo tonga o tāpena ina le tua mo tātou. Nga o tātou ai whamanianga. Tai tātou e le tua o pei lava fōi o le ave le leo ma moe o le o lana lafu ma moe i le vaumua. Whapena uma le tai inga e le tua o tātou o lana whanau. I mea le lei ma mea siri. Ia. Tāpena ina le tua, ia wai tātou. Whamai le tala lisi e masani ai tātou te leo fia ai pe tātou te fia whengu. Aisa, ono lo leo malu tātou e le tua. Nā o mai alvaenga nā, whamai nā te avea o le meo iei le vamua o te ta oto ai. Lono winga o le vaenga le nā, o le whaasao lo tonga, po le whaasao lo toina le nā o tātou e le tua. Ona whaasao solo mai le ilalo i le si vaenga o le tātou mata upe pio tātara noa iei. Nā te taitai a te au, i tafa o vai tafe le mu. Nā te whaafo i sia mai lo wanganga.
Na te tai ia jau tafatafa o vai e tafe le mu. Na te fafo isia mai lo nganga. Pia na ufa yatu. O le tusina le e tavita o le peselea. O le pe ia utilitilo tavita ile o langa fa mamoe. Mata ia tavita ia le taime se solo ile mamoe. E fo taime ulo vale mamoe le fi fa longo ile. Ele fi fa longo ile tai. Bo. E fa pena winga o inana e pe mata ia tavita. E taime e se solo ile mamoe wole fia aru ila lo tai nga. Ya, bo. Ha mata ele o taimi na o lu tia hai tatou la tatou folonga. O nau te whauru talaina le sia vaenga fo i o le tatou mata upu. O le taimi o le file mu o le atua le tangata. Ma le taimi o le toe whafo wina o le mafo whau ma le nganga o le tangata. E yei taimi e whese tai ei o talangona mo ta manatu wa tale i lopo le alme taun whai. Ya, bo. Ya. Ai ona o lo i tai lalo le vava ai ngā le leo ma moe lei. Po le atua o lo ta leo ma moe lei. Na te toi whafo i sia mai ta ua i le awala e te tau na ta o ta savari ai. Ya. E le tu ua e le leo ma moe, le ma moe i se pea. Ai na te toi tai mai. Ya. Na te tai a te au ta whatafa o vai e tafe le mu. Aisa, tu so ngau koe au mai le fi le mu o le atua. Ya. Se i toi fo ai le ma moe le mse. Hallelujah. Fa pena se le ngona. Ya. Fa mai e toi fo sia mai lobo nganga. Aisa, a fo la ngau le wa se le nganga wa mamau ese le ma moe mai le pa ma moe. Fa pena le tangata wa feta ina la ngona ma manatu wa le lo me tau na fai. Ya. Ai toi pai mai le nganga o le atua. Toi fa sino alo na wala e tau sa vadi ai. A toi na la sunga anai o la so. Ya. Fa so na vai no ta. Ba tai ya mo lo no. La sunga tai yo no. Se si lo fia foi le bole vai tafe malu. E malu no e. E fia o mo e tangata ina e no foi talanga se vai tafe. E mo vai tafe puno e malu o tau malu le vivela. Ben. E fa penale nganga o le tua. E malu le si fonga o le tua le pe fola un tata no ai. O le tua e lofa, le tua nga le mo tangata uma. E le fa peo o te nia mai tatou le tua po anda to me fa pena. E to mali nga duenga le tua o mai tangata. Si nga le tua. Fa pena I ta po vai tape le. Le tai le tua yo ta vita. Amen. Na tai ya te au ta vai tape le mu. Na se fa ko sia mai lo nganga ia vai. E fa ko mai na le tua le nganga ia ta vita. Ono malu vai e to mari me uma le sanga se. E le se to ta pa u ye to no vai le. E manino me uma fa penale nganga o le tua e manino. E le fa pe palpala pe fa penape alo lua. Ra una lo ye ko yung va ta mo lo wa do. Manaya tele la fa so. Si tu fa longo le tangata le manaya le malu le vai. Le tafe le vai. Ya. Manaya o longa e ke vai ko to afile mua. E u ya le vai tafe al fe vai tafe le mu. O le vai tafe le mu. E fe pape na le fa longo nga tangata le tai me to nga joi me ile nga pa I o le tua. Pia no fa yantu o fa u tala sia va enga ma sia fa si foi tau. O le file mu o to e au mai le tua lo no file mu. Ile tangata. O to e au mai le tua tu restore to e au mai le lo na nganga. Si to fa fo, si to e ti mata, si to e mati le tangata. Wa ve fa fita uli ma fa le tonu. Wa ve ma wala wa se ai le sa valinga. Ya, boy. Fa mai le ona toi tai mai le ya teja. Hallelujah. Ona ngaluenga le ale leo ma moi. Pe ona mori mawina ta vita. Na te tai ta ua ile me file muai o ta loto. Ma o ta nganga. Ma fa sino ta ua ile ala o le ame o tonu ona o lona swafa.
Aisa, o le suafa e toi wha maria i nai. Ma toi wha mautu i nai i ta ua. I le mea e te tau mō i tātou. Ia. Mo. Mana ia e, to hafo e ni te. Ia. Iusu tā pese ia. Ona toi wha wawa i lea. Ia, to mai foi ni te mi o tātou por kalame ia. Toi wha whelo ia tu ia tu tau olo wha peo na. Wha whanga mai le ne foi ba enga le fiaf. Hallelujah. Ya fa fonga mai fo i fa le ona ku ia si fonga le o vai pes. Ya pa wa fo yo la o fa si malu. La o fa si malu do ba to pito no nei. Wellington Wa e mau to pi malo. O ua e mau toki i le malone. O ua e peana i maeto. Ua e sala i le tō asa. O ua maua e o e lele. O ua e mau toki i le malone. O ua e peana i mai eso. Sa e koko sala i le toa. Sa po ua maua e o e lele. Papatai, moli mau i le toto. Sa ua o Yesu. Ua sisina yo pole au paia e alopa Yesu ya te o ana peau e te pia ia o ua e pia ngai ma Yesu sa pai ma polo na i tu le tatang o ua maua e o e mele. Papatai, moli mau, i le toto taua o Yesu. Ua sisina i opu o le au paia, e alopa Yesu ya te oi. Na o e matala pea, na o e pea ngai ma Yesu. E mawhai ai lava o na tutuma, o ua maua e o e lele. Papatai, moli mau i le toto. Taua o Yesu. Ua sisina i opu o le aupa. Ia e alopa Yesu ya te oe. Hallelujah. Ya no fai na lewa sui malta o mato pito no ne Wellington. Ya ia le tua o lo ma o pel malosi o sia o foi pese ne fia. No. Ia tam fai nei pese nga mo le i foi le ne fia fi. Ya me se foi le tato mta upu mal tanto fa so e pe na yai. Na la o mai vai na o na te taita ia ta u ta fa o vai ta fele mu ya o lo tala noa i le file mu o le tua i taime lutia ai ta ua. O lo tala noa i le toi fa fo wina o ta ua i le nganga pa ia o le ali. Taime e lutia i le ta fo launga o na toi ngai yoi mai leo le nganga pa ia o le ali. E toi au mai le file mu o le ali. Na te toi fa fo i mai le sao le tonga lea ma le fia ma le oli lea ia tātou loto. Tātou te au nai i le ali i mana na whinangana. Ia le ali. Ona tātou sawa le valia tu le isi vaenga le nao le tātou pese pe ona ele nea fiafi. E ui lava ina ousa vali i le vanu o le ata o le oti. O te le fefe lava i se mele anga. Hallelujah.
Ia. A talanoa lo ile oti lo na winga ua. Ele whaingofia le mele o talanoa iai. Na winga le ua matua i o a i tu langa o ti ngā ma fita ma whawhita uli o le soifuanga. A le whai mai tāwita, e ui lawa i na usa vali le vano le ata le oti. O lo talanoa tāwita i lo na whatua tua i le tua. Pe sa vali a tāwita i le ata le oti. La si la fia le leia tāwita. O la si la fia le leia tāwita. E le o mawhai ai o na ave e se ai o ia mai a ao lona leo leo mamoi. Ia, mo. Nā lao lo talanoa i tāwita o lo talanoa i lona whatua tua. Iei taimi o le tātou sāwalinga lo ai ngai ma si o tunu o lo whaafonga mai. Uso a Kerusiano ma uso i whatua tua. I le ia sesi e moi noa ma lo ma i le se tasi fo i le e noa mani whawhita uli o lana sāwalinga. Langa iei taimi e tai iei tātou i toftofonga ma whaoso songa me se fo i o whita ma whawhita uli o le olanga. Ai ole whatasi mai o le nganga o le li. O inala le i loa le lei malangona e tāwita. Pe sa vali a tāwita i mea whaingata. O le ata le nā o le oti. O mea whaingata o mea le mawhai e se tasi o na savalia. Ai o le whatotua na pau ana o le alofanga. Pau fo le nā o le māpusanga o tāwita. E tali tonu tāwita i lo na whatotua. E le o mawhai e nā mea. O na ave e sea o ia mai a ao alofa o le ali. Po lona leo leo mamoi. Tama, le sau, whasoa. E ui lawa na usawali le vano le ataroti. Ma na yo sa fio hinga tāwita. Tata no le tala anga tangata no tāwita. E le o tūra fo ina tāwita le tua so se bea i e tāwita. E fa penana ta puipuia ma lawe ina mai o ye le tua so se bea e le fefe la tāwita. Te mantua fo tāwita o se ngata e. Praise the Lord. E loto tele. Fa pena. Amen. E le fa vai tāwita i se bea. I ngā ruenga le tua pe a tu nai nā vaenga. Rau langa tau tua o tāwita mauno ngā tua. E fia tele tāwita e mea uma whapena. Nāna e moni e la le e ui lama ni au savali le wano le ata o le oti. O te le fefe lama se mea leanga. E le fefe a tāwita se mea. Wafo e pui e whamoe tāwita lai pui e no ngā tua. E le te se le tua ma tāwita. E whapena le tātou. E usoe. Ia tātou pipi le tua lawe i nei tātou. Po la lama se mea whangatāe o atu ia te oani pupua ngāni me whapena. A e tu mama e pipi le tua. E lawe ina oe le tua le tea i le tua ma oe. Whapena tangata e pipi le tua lawe ina e le popore se mea. E le fefe. Ia. Peo la unga fito soa yatu wa yunga hata ila mwa noa. O le mausali le nā o le whatuatua o tāwita. Ia o mai ai fo i seisi le nā o le sona mo i tā ua. I kei teimi e tāte sāwalia ai le ia ni whita e matua. Tāte whaalonga atu o le mawhai lava i tā ua o na tau awe. Mo. O na tāwha pēa ne lea i le ia seisi o tātou manga nā o le atua. O wā le teimi nā e whisiri ngia ai le tā whatuatua. Taime e o ai tā ua i whawhita uli o le mea lava ua. Wa o le watala no tā vita o le ata o le oti. O le mea ngata ai mea uma. Ia ai peita iane. O lo mausali iane whatuatua o tā vita i le atua. E le mawhai ai nei mea uma. Na whameita manoa e le fefe se mea leanga. Aisa. Na o mai ele o le si vaenga na o le tātou mata aupu. A wā oe tāte whaatasi mao. O laula au ma louto to'o. E wha mā whana whana ina ia. Lo tala noa le vaenga na i le
le langa usustai le vana no foi o tavita ma le tua. Ia. Wa tala no lo i to o le leo mamoi. Ia e yei le o ngai pe na ta wa. Dai. Mo. Ava ia tu le leo mamoi wa tau fiti fa for mamoi ma pe o fai foi si ulo vale o mamoi. Ia ona tu le ye to. Ia. Wa yesi o ngalave vo la leli. Ia. Ia to o la nga ma sarpe ko mitka le umi. Ia po le ale mamao le me oso yei le mamoi, ia le mamoi. E watu to. Ewa. E lave mai ele el toto asia. Langa foi la o taimi lea e o le ta yala le o ta ua. Ia. Mo. Awa o e tate fatasi ma o laula au ma lauto to o e fa mafana fana ina ia. Ia. O le tata yala. Lono winga la. E te taula ia te ta ua o mamoi. Ona fa longo le leo mamoi. Ia. Winga te tau ia te ta ua o mamoi o na tau sustai. Ile leo lo ta leo mamoi. Ia wai tele au taimi, ia whai a kako. Ale leifo o tatu leo mamoi. E tu ua wanoa. Ia. E tinga lava o na vai mai le leo mamoi, lo ta leo mamoi o la. Ua whai a si whainga ka kere, ua o a taimi ua kaunga lave mai ile mea fole le lave o toto. Ala se kua si whai pesi mea laika ke fia. Ele ma fai ona maua le mafana ia te ta ua. Pe a fai tante le fa longo i lo ta leo mamoi. Fai mai Yesu e fa longo fo ia o mamoi lo leo. Ona lato o mai ai lea. Fa penale ta inga ma le vano no fo ai o ta vita ma le atua. Pe ia ona fai antu o winga va ainga o mamoi. O ina le fo ma ye upor pese lea. Ia. O masani ta vita. Ilona o langa fa leo mamoi. Ia, selu tau mo tatou o tangata o na ileli. Ia, mo. Ele leilo ta oe. Lo ta fa longo kai me e o ka o el toto. Ai what tante fiu e fa tali toto o wale to o mai ate tau. Ai ma na ia le fai ma. E ma ri e fu me a. Ei. Ai ia ma mo e fiu kai ma mo e fa ku ai. Ala ka fiki solo mo o mo. Yeah. Pe ka woso mo va pega. Yo lo so nga ele ko ali mai il fare ile. E ma mo. Yo alo mama mo yo mama. Wo lo mo vale. Wo le fai ponga mo ili. Veo alo mama. Mo ai le mo ko anga mai. Es el mago es el Mario vivo para acá. Kai ma mo o mai. Ai ulo vale mo o mo. E va pena. Ma quelle o mai. Oi. O le susta. O isi va nga leo lo tala noa ile taita inga le leo ma mo ya te tato. Fa mai au wa o e ta te fa tasima o laula au ma lo to. E fa ma fana ina ya. Nga no winga o le tatou fa lango lo banga o le tatou leo mamoi ia mo langa yanu o wal mamoi ai a o lo nga se a bole do ase mem fai ona to ma fo do le do na leo mamoi na fa peane le mamoi o le yango bai le yelo leo mamoi atia ai le yo no fiu le Maria que ele wo fi yo no que me wo ipopoga sulu ora il mamo kai mamo kai ko sulu ba ya lela sa ora matalan pa sulu ora kai mamo ora ku o que ia mo kai mamo ora ma fa ko que mo ya ko lo vale ele lela sa ele lela to fo I mai todo loto aba mo ala matala tu fa to olpa cara ku fa ko ai a fa pe ai alu o fi wale le to ka mo fa ya tu le fa ya no wingala ya talo fa sia mamo mo ya e fa penal ngonda o le savani de le fia ya le tato por calame ma na yo ma na vo ngal ben na so atu ma toi fa tua ya me se foi e toi
Bava ai yai le tātou sāwalinga. Pea ona whaiatu o masania ele le tau loto. Taimi o loto o ainga. So se mea tātou te o yai. Whinga kānga maua se isi upo le tuspa ia e whinga o whianga ko wo salamo e lusu mantono. Asi o tātou toi mata mata yai po ani nei whi au tā ua o lo au mai mo tātou. O le sāwani le nai pe ona tau mawhai atu yai le nea fiafi. Le leilo tātou nau ina ia. Le leilo tātou vāna no whai ma le tātou leo māmoe. O whea tātou te o yai. O lo matala le lo toa māmoe. O lo tatala e le leo māmoe le whai totoa o le lo toa. Ina i o le nau o le nau ta inga o le leo māmoe. Ina ia toi fo i mailana māmoe. Nā le sitala tā vita. Whai mai ipe o ia Yesu. Whai mai ipe le tu ua ea ele leo māmoe ia le iwa sfuma le iwa aia. Aia lu sa ini mai le māmoe tas. O le atale nā o le alofa o le leo māmoe. O le alofa wha leo māmoe o Yesu ia te tātou. Tō tasi ale tangata le se. Tō tasi le māmoe le se. Ai whai mai watu ua lava le leo māmoe le iwa sfuma le iwa. Aia lu sa ini mai le māmoe o se. Māmoe le tasi. E ui na tatali e fo nea fiafi ma. Ai o le nganga mōlunga. Ia tātou pi yama i le tō o leo māmoe. Anai? Amen, amen. E si seo whaso. Wa ngau lole vai. Ia mo le lose. Ioi. Mo le lose ko. Hallelujah. Peo le nganga na nea fiafi. Ia tātou sāwari wani tu nei sina vaenga o le tātou tau roto peo na ile nei fuea fiafi whai mai e te lau mai mea. Ai le lau ai maau i luma o e ita mai ia tia. Ai mata iai dai whai mai. E te lau mai mea ai maau i luma i le lau ai. Maau i luma o e ita mai. Wai o leo whai leo tali ngā sua i luma o e olo ita mai ia te tātou. Ufa whanga i tātou i luma o e ita mai. O i nā olo tātou malama ai e le tu au no ina e le atua i tā ua. O le alo tā whaingatā, o le alo tā le whaalongo. Ai o le alofa ia o le atua o lo nā alofa wha leo māmoe. Nā whai mai ia. Na te whawhanga ia te tā ua i le lao ai. I luma o e ita mai. Whai oe. Wa e whauina lo ulu le suau. Wa tau masua la wita. O le atau whamanuianga. O le atau whamanuyanga. Whai mai le whamatalanga o le winga o le whauina lea lo au mai i le vaenga le whau lo ulu i suau. Whai mai hao ne tali malo taimi o tau samaanga fo i ma tau saminga wha Israel. O na uu leo malo i o i la tau ia o tau o malo. E uu i le suau. Ina ia malu puipuia i la tau a o iai tono le tau samaanga. Nā la lo fa pe mai ele vai ngana o e fa wina lo ulu le swau tau masua la wipu mai ai a matanga o le tatou o fa manuianga uma mena da matanga o le nei tau loto sa tatou vava ai le nei fiafi mai ai le a matanga e ana o talanoa o lo talanoa le tau singa o lo talanoa le taitainga fa solo mai ai o le tausinga le atua. Sau le fa sau lo toino i ta ua. Aluatu ina le fa fowina o ta tangata le atua malai. Malona file mu. O mai le fa tua. Le o ta o ai fa manianga. O me mai e pe na to malau lau e ta vita mai a matanga o le nei tauroto. O nā lea o tau masua ai le tātou ipu le aso. Ai sea, tātou te leo mātiva. E onge mea le ona tā noa aia. E le mawhai ona mativa le tangata e sa ili le tua ma tangata matau ili.
Pe tātou te sava valia le vanu le antole oti. Tātou te le fefe se mea asia. Langa o loo malu pui puhia I tātou I te inga le tua. Ia. Le ata le nao le tau masua sua o tātou ipu. Aisia, se ko wha maria ina lo tātou ngā lala wha le nganga. Mo wha maria ina I tātou ele tātou leo mā moe. O leo ina I tātou. Leo fafo ma leo fale. Wha manianga I tino. Wha manianga I tono a inga. Ai sili o wha manianga wha le nganga. Te lo taimi te mafuta I le li te langona. Le pai mai o le nganga o le li I te oi. Moi. Pe te no whanofana o lo fale ma vivi ma pese ma whaisina o te talo. E te ia ua maringi o lo I mata I niste. Ia, moi. Whamanianga wha le nganga na le atua o lo whamanuia ia te taua. Ai awani o tātou me lea taimi whapena. Moi. O taimi e mafuta ma ia le nganga o le li. Ma soso mai ia te taua ma toi au mai le malu si fou, toi wha fou ina I le tā sāwalinga. A o tā au nai I le atua malantala le. A tama, o le asau, wha popo I le. Ia vaenga, le o tā o I le. Ia, lo wama doa vai uma, lo sunga li ia wao, lo sunga te tai o tā karame. O I tonu ale atu sa leua, e tangai foi mo meo, mo tangata mo matai o ainga. Men. Ka soi kua. E Maria la le fica ngalo o tamale tau tia le ainga. I lau tau tua. Pi fa pena le valaurina le o ta vita fa manianga le tumantu ya ta vita. Tu so lewo tau ia tau tua ta vita e le tua. Le la fa so solo mal le fa manianga le tua ya ta vita. La vea ta vita matupu. Men. Lewa la fa palina ye le tupu isala e na tausia malo le tua ya isala elu nupa yo le tua sawa loto ama moi sawa mai loto ama moi wala unino ta vita ku ye me uma ale o tawia ila tau tua ilonga tua pa penal mo tawia tau tua tangata ole tangata tua ilonga ainga a to anga le tau tua mo tai ma ainga ma fai me uma pa penal le wala o ia o ia le tua tau ina o ia le tua e vea o ia fili mai o ia ma vea matai ai ale anga ana tau tua pa o fa pena mutua ia ele fa manu ia ai mau le tangata e sau le tangata ona mau le fa manu anga ale wo ai ta vita ia lana tau tua ona fai le la vea ta vita matupu tono isala elu filia o fa pele tua e ta tono ale tau sia lo nu la wo ona ne ta vita ona u sta ima fai uma me uma ta vita mo le tua ele tua ele fa pena ale wo fa ina pe o la tala ngo tu le va ega amen ia le mana ia lo fa so tama ona ta le to mo mau nei vai nga muli o le tamata o pule ne fiafi fa mai muli mai a tau ganga le lei male alofa yaso uma o lo ola o le singa fenga Mantua ye le singa fenga Israelu male tua fa mai le tua yo to fa longo mai a tau yo to justai ya Nala ye alfe ngai o lo mana tua ta vita e muri mai ya cha uleanga le lei male lofa so se be lava e alu ye ta vita e la ngona ta vita o lo tau muri ale lofa le tua ya te ya o le lofa tau muri o le anga le lei e fe so soani ma so atu ya ta vita temi uma lava ya mo Pai mai e moni mai ya tau. Le anga le lei ma le lofa yaso uma o lo wola. O le whengainga le nata vita ma le tua. Hallelujah. No fai mai leo le vaenga muni o le tatou. Fai mai o te nofo fo I le fale yova. Yaso e tele lava. ya O le mafutanga ma le so tanga le nao o le tangata ma le tua. No fo le fale yova o le lua mafutanga va vala lata lea. ya O le tatou mafutanga va vala lata lea ma le tua yaso uma o le tatou wola.
O ia fia o se pe fai o na wa mori mau le loto o mori mau le nganga. Mo va ai mata I fa manu yanga le tu. Ya. Wa tau masua I pole wa tau masua fa manu yanga ale tu te tonu o tatu wa inga. Ya, mo. Na pau ale mana onga o le fatu pese pe na yaile ne fia fi. Fa mai no fo I le fale o Yehova yaso e tele lava. Ya. O le mafutanga vavala la talea. Ma le so tanga leo le tangata ma le leo mamoi. Ina ia maua apela la mafutanga ma le tua. Ya. Mausali pe le mafutanga lea ia one yeise mea ave se ai tangata. Langa lai lo e tavita. Ele ia se isi a tangata e maua ia ilo na malosi malona soifo le lei. Na olona leo mamoi. Ya. O inana sa fatu waile nei pese. Ma toi va ai ai tavita I le tele o mea tapena ina ele atua moia. Ya, mo. Hallelujah. Na fe mai o te nofo le fale Yehova yaso te lava. Ya. No ina ele tau tato o ese mai le tato maftanga le male atua. Pe a fai o whamanuia le atua I te tonu na yo tato o aina. Hallelujah. Ai ale leo mamo sili leo o tapena le atua mo ta ua ala ya Yesu te viso. Ya. O ia o le leo mamo le lei. O ia o le leo mamo sili. Ya. Hallelujah. Ia pe o tato whasoa le nai le ne fiafi. Nau sunga anai se mea o e te fifa popo ia ile. Ya. Unga tamtau. Staya mo o manoa. Men. Lo la ma fai u ta mata upu. Te fa pero no. Ya ko lo so ya. Men. Ole fale le ta u ta vita no ko fale le tu e so uma te lava. Ele ta se sa. Ale mo no le. Mai le so fua. Ta u le sa. La mo no fale. Fale le tu, le mo no ta to polta. E umo le lotu le sa. On te tana le moto le tu. Pa ta mo trata la to to ya lo. Ele fai un ta sanga le tu. Ya almeno ye ngita to. La ulo ye pe ya le ai. Pe lo fa nga ta. Ele sa ba vali la I upu yemo. Ma tana le ta vita. E no fo il fallo le lì adesso te le lava e le tasti certo le no porta vita il fallo le lì e tele adesso te le lava e dopo io ta vita e lo talo le tua vai un tal sanga man tapo in luna tua e se il mare ya amen e le tasti certo dopo io ta vita allora no ma il moto le tua e uno le sta e uno le tu le sta lo fai tele on te talo il fallo le fai e avano e o ta talo le amor po apena amen ya pero la so me tu na ka amor no la lum ai u tamata dai lava o le so tanga vavala lata leo le tangata ma le tua e ao na tatu no fo le fale Yehova o tatu o le fale o le tua tatu o le malu bandu o le tua o tatu tangata lo fio le nganga pa I o le tua te tonu ya te tatu o I foi na te so na te o lo yaile so tanga lea o tato nganga I le tua ina ia awane I mamao ese tato langa o le tua o ia o lo leo ya te tato le fafo ma le fale ia o lo fa manuia I foi tato le se mea tato te matativa o lo fa manuia le tua I me uma o lo tato faia ia ai o le tu lafia o le tato mata pule na pe na il fa so fo ne fiafi ia tau ina ia lo fa le tua ma ia so soani e tu fo lo na nganga pa ia fa ma matili winga lo to la na fionga pa ia pe on tau fan ia moli to fo se sa vali de ne fiafi ia o se tau loto o masania I tato ia ai e ala fo yo na tato va vai ia o ana I sa vali o ana I fi au tau o lo o mai ia wala fo tato ma sa vali nga mo le I mo no finalo ia ala vatul ma peseletas ia ona fa mai ai lo le tato maftanga se talo ne fiafi o mai ni alulio o mai
na Yesu palalanu palalanu tote pamamaina palalanu neia tote pamamaina. Oh my lover, etawasa e mama ima e fate aina uma e toteleana ole toto ole toto e mawai e filemu ole toto o Yesu e mawai e filemu o mai ua pia ino o my lover ileva e wa mate te malava ave pua ele taua apeino lele vai apeino tote malele apeino ilene vai tote malele. Ya vi ele tua after ile tua le so sani me foi ne fiafi ya vi foi le ilan fa malo longa se to maya nai se foi male ta mo fai me foi ma por kalame ne fiafi ya vi ele tua lo mo pe se to manei fa malo longa mai le ya talo la vai le mo pe le fa malo longa ye to ma ya wala foi fe ngai foi yo tute mo foi ba ya se foi fa malo mo le fa malo si me foi ta por kalame me se foi le fa soa mata ngo fie le ne fiafi ya le vi inga ave le tua talo fa popo pelo malo sitino ya si ava malo si fa le nganga e te mafuta ile li ya so uma lo so fua ya tato proclame na ne fiafi sa moa mo le lava le nganga o le fa aftai ma le fa malo e tu sa malo fa formai ya male tulanga fo yo le o mai o lango e komeni vai nga uma lo fa peo na e komeni mai ai mai lango sua mai tato o nei ya mo li atu le nganga o le fa aftai ma le fa malo ya tau le talo le ali ma tia pelo to soifua i me uma lo fa peo no femnopia ai fe au matute manga alwena ya o stemi fo yo luma tato to fe lo ya ai nei tula ya ai o le a fa mai al tato proclame se talo mato fa aftaia ma vi yala o fiolo mato tua ya ono fa tasi mai o lo wanga pa ia le ne fiafi ya um fai wina le ne ya unanga mis fo le ne proclame ya ono le mafutanga ma lo wanga pa ia vi ia ila o fio e fa vauta ma fa tele la vai lo so so ni mai talo fo ila o fio ya le asa unanga ele tau mo lo finangalo ya fa mangalo e mato talo fa nga ina pele ia le mato wola e ona ya te o mes foi e fa manuia foi le nei o nanga pe na il sunga ya mike mes foi le tapi na ina o por kalame ya so tetas ya wana foi le morina o lo savali tu mau ya te o le vi inga e fa manu ma le fa ne tanga lo mato tua e maso malava yo al fa va lava amene ya fa manuia tele le tua le fiafi no so foi su ya so foi ma manuia Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Savai. No matter where they are, we've got you covered.
Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.